Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan ya. Salam daripada Borneo. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So masalah kereta ini kita ada satu perkongsian masalah kereta ialah Triton ya. Triton 2.5 kereta lama manual ya. Dia masalahnya gear 1 pandai tendang. Jadi sebelum membahas lebih lanjut, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi penggambaran hari ini bertarikh 2 hari bulan 10 bersamaan dengan hari Rabu, betul lah kameramen? Bersamaan dengan hari Rabu. Jadi masalah dia sekarang adalah gear 1 tendang. Jadi orangnya selama ini dia pakai ini kereta mesti start gear 2 dulu. Baru boleh. Jadi kalau dia tidak start gear 2, dia tidak boleh jalan di kereta. Sebab gear 1-nya tidak boleh. Gear 1 masuk aja tendang. So mungkin kameramen boleh ke sini untuk tengok apakah yang berlaku sebelum kita buat melihat kepada dia punya masalah tadi. Dia keluaran. Waktu di sini. Kalau nak komplain dia punya gear 1 tidak mau masuk. Mau starting gear 2 baru dapat jalan. Kalau gear 1 tidak mau. Jadi saya test drive. Sekarang gear 1 clutch sekali jalan. Dia pandai tendang. Dia tendang. Kalau yang begini jenisnya, kalau dia pandai tendang, kau tendang dia balik. Sepatutnya lah. Tapi tidak apa, ini menanya masalah synchronize ring. Kalau selalu begini ataupun ada longgar shaftnya ataupun ada makan dia punya bearing. Ini bisa simptom begini. Jadi bila kita buka hari itu dan ternyata memang apa yang kita jangka itu adalah benar ya. Jadi alhamdulillah sekarang ini kita proses pembongkaran daripada transfer gear. So sekarang ini kereta kita sudah buka dan kereta yang ini adalah kereta yang ini. Kereta yang ini kita sudah buka. Triton lah ya. 2.5 kereta manual. Engine Triton body 56U engine dia nih. Common rail ya, common rail. Tahun 2009 tidak pasti tidak tahu tahun berapa nih kereta. Jadi apakah masalah di kereta? Yang pertama sekali kita mau tahu kenal pasti, adakah synchronize ring bermasalah, ataupun bearing itu bermasalah, atau shaft bermasalah, ataupun memang masalah housing, ataupun dia punya garpu itu bermasalah. Garpu bukan garpu makan Oke, kita tengok garpu itu yang saya masukkan ini. Ini garpu dia. Garpu ini adalah tempat dia tukar gear nih. Dia punya mulut-mulut bentuk C. Ini disebut garpu dia. Garpu ini namanya synchronize ring. Dia punya synchronize ring ini. Synchronize ring itu yang tembaga dalam. So sekarang ini kita tengok, kita mulakan daripada proses awalan dulu. Ini transfer gear kita sudah buka. Ini housing gear. Oke, kita nampak ya. Kalau kita nampak di sini untuk menentukan mana satu gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, gear 5 dan gear reverse. Oke, sekarang ini kameramen mungkin boleh sebelah sini. Oke, gear 1 yang mana kita sudah susun. Ini kereta kita sudah buka. Alright, gear 1 yang ini kameramen boleh fokus sini. Yang paling besar adalah gear 1. Oke, ini adalah gear 2, gear 3, ya, gear 4, gear 5. Kameramen ke belakang, gear 5 nih. Yang kecil ini gear 5. Oke, dalam sistem gearbox manual, asasnya lebih kurang sama untuk semua jenis kendaraan ya. Asasnya sama, yaitu dia mesti ada jenis-jenis gigi, dia kena ada synchronize ring, dia kena ada gigi-gigi dia kena ada shaft, dia ada namanya counter shaft, dan ada namanya input shaft dan output shaft. Oke, jadi input shaft tuh yang ini input shaft masuk daripada engine, dia keluar sana adalah output shaft. Ini output shaft, ini output shaft yang keluar pergi differential ataupun disebut sebagai ke long shaft lah. Kalau yang pusing belakang disambut long shaft, kalau dia pusing depan dipanggil drive shaft. Oke, dalam asas gearbox manual ya, kameramen boleh jelas ya. Ini disebut sebagai counter shaft. Oke, counter shaft nih maknanya dia mati, gigi mati. Gigi mati nih. Ini counter shaft dan seterusnya kita mau tengok kalau kita terpikir di manakah dia punya gear reverse. Gear reverse-nya dia mesti ada 2 gigi intermediate gigi. Ya, intermediate gigi itu yang ini. Dia tidak ada apa? Dia terbalik putaran dia di sini. Lepas itu sudah terbalik putaran dia akan sambung dengan gigi di sini. Ini namanya gigi akhir untuk output gigi reverse. Oke, saya ulang gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, gear 5.
Makin kecil itu gigi, makin laju lah itu kereta, tapi makin rendah dia punya torque. Makin besar itu gigi, makin besar dia punya gigi, makin kuat torque-nya, tapi makin tidak laju dia punya kereta, tapi dia punya torque kuat. So reverse-nya yang ini. Nah, reverse. So reverse itu dia duduk macam mana? Dia duduk beginilah. Reverse dia. Ini gigi. Gimana mau kasih paham dia? Siap, saya sini kameramen. Oke, sekarang ini kita contoh, ini shaft kita kasih keluar. Sebab ini adalah output shaft. Ini output shaft, ini intermediate shaft. Oke, ini contoh lah. Sebenarnya dia cantum di dalam. Ini barang gigi duduk sini dalam semua. Dia duduk ini macam. Oke. So, saya kasih lari dulu. Sebenarnya ini barang shaft ini duduk di sini ya. Di sini dia duduk di dalam nih. Di dalam. Jadi intermediate shaft tuh yang intermediate shaft itu apa? Counter shaft nih yang mati nih. Nih. Ini kita tengok. Ini reverse di sini. Kita tengok reverse. Jadi dia akan cantum gigi di sini. Nah, sekejap ini gigi sini. Oke, ini gigi sini. Alright. Oke, gigi sini. Alright, gigi yang ini akan cantum di bawah sini. Dia cantum di sini. Jadi bila dia pusing, ini jadi terbalik arahnya. Di sini dah, sekejap gitulah. Gini. Sekejap. Lebih kurang begini. Dia ada gigi ketiga nih. Coba kameramen sini. Lebih kurang begini. Gini. Nampak? Lebih kurang putarannya. Bila dia pusing siapa ini engine tidak pernah bertukar arah ya. Kalau dia punya piston itu sudah arah jam, tidak mungkin kalau reverse tidak pusing balik itu piston lawan arah jam. Dia cuma main gigi ketiga. Ini gigi ketiga yang bila dia pusing, ini pun jadi terbalik arahnya. Akhirnya output shaft, ini output shaftnya dia keluar di sini, di sini. Ini output shaft, dia keluar di sini. Oke, dia keluar, akhirnya keluar pergi differential ataupun pergi ini namanya differential, ini sambungan dari sini. Kalau kita nampak dari sini ya, kameramen boleh ke sini. Daripada sini dia masuk. Ini nampak? Masuk sini. Kameramen Alright, kita masuk sini. Alright, ini output. Bila kita pusing, dia akan pergi transfer gear. Transfer gear baru pergi long shaft. Dan ini adalah low gear dia. So ini kita nampak, ini adalah ada output shaft. Yang ini adalah intermediate shaft. Intermediate adalah input. Oke, ini kita ya. Ini gini. Dia begini. Dia gini. So dia duduk ini macam lah. Kalau kita tengok, kita buka. So dia ada gigi di macam. Kita tengok intermediate shaft. Tiap gigi dia aduh. Oke, ini synchronize ring dia. Keras, tidak boleh keluar. So dia duduk ini macam lah. Dia duduk ini macam. Ini macam. Lepas tu output shaft, counter shaft. Jadi begitu. Jadi apakah masalah ini kereta? Apa yang jadi perbahasan sekarang adalah gear 1, betul? Jadi kita akan fokus pada gear 1 saja. Oke. Kita akan fokus gear 1. Kenapa gear 1 itu pandai tendang? So jawabannya ada di sini. Jawabannya itu ada di sini. Sekejap kita masuk balik. Alright, kita masuk balik sini. Alright, jadi jawabannya kita mau tahu gear 1 pandai lepas. Jadi kita mau tahu kenapa dia lepas. Alright, sekarang kita fokus gear 1 saja. Gear 1 saja, ini fokus di bawah gear 1 saja. Jadi yang lain kita akan kasih pisahkan. Oke, gear 1 saja kita akan fokus. Oke, gear 1 kita akan fokus. Kita fokus gear 1 saja. Oke, kalau kita nampak, kita hold dulu sekejap. Oke, assalamualaikum. Jadi kita sambung tadi. So kameramen kasih fokus ini. Synchronize ring gear 1. Kalau kita nampak nih dia masalah memang. So dia duduk ini macam lah. Kita fokus di sini. Ke gear 1 yang ini. Oke, synchronize ring ini fungsinya adalah synchronize. Maksudnya supaya ini barang pertukaran gigi dia lurus nih. Pergi sini. Bila dia masuk gigi, dia punya tape nih, dia punya garpu mana? Kasih masuk dia punya garpu nih. Masuknya bila dia masuk gigi tap gini, dia akan bergigit dengan counter shaft. Counter shaft yang inilah. Oke. Counter shaft dia. Coba satu orang kasih tengok dia macam mana synchronize ring itu berfungsi. Untuk pengetahuan kalau kita nampak dia punya synchronize ring ini, kita nampak nih. Aduh. Kasih buka dulu. Kasih nampak. Oke, synchronize dia ini adalah masalah synchronize ring dia. Oke, fungsi ring synchronize ring ini adalah untuk memudahkan dia masuk itu gigi satu dengan gigi seterusnya. Oke, ini synchronize ring. Kalau kita nampak dia tembaga nih, kalau dia rosak salah satu puncanya boleh terlepas tuh gear. Jadi kalau kita nampak synchronize punya gap, mana dia punya gap tuh? Kasih nampak yang bagus punya. Ambil yang bagus punya.
Oke, kalau kita nampak synchronizing kereta yang tidak oke, ini gear 1 punya synchronizing, ini gear 1. Kita bercakap, kita juga buka agak sukar sedikit. Oke, apa masalahnya di sana? Kita tengok. Dia punya kon dalam tuh, kon bagian synchronizing tuh makan, mana yang bagus punya? Oh, ini yang bagus punya. Oke, kalau kita nampak yang bagus punya, dia tidak makan di sini ya. Dia lurus ya, betul? Tapi kalau kita tengok yang gear 1 punya, kita tengok synchronizing dia. Ini dia punya kon dalam, sinkronis 3 lapis ya. Sebab dia ada sinkronis luar punya dengan ada dia punya kon sinkronis. So kalau kita tengok ini yang gear 1 di sebelah kiri saya, betul lah? Gear 1 ini adalah gear yang oke. Dia punya nih. Jadi kalau kita nampak dia ada miring Coba kita tengok sini. Tengok. Nampak? Sinkronis ring yang bagus dengan tidak bagus. Kamera fokus. Siapa nampak nih? Ini satu dia lurus, dia cantik, ini kena makan tepi dia. Satu. Ini kena makan tepi dia sedikit nih. Dia ni patutnya yang cantik beginilah, lurus gini. Dia adalah dia chip back begini. Ini nampak ni chip back ni. Kita nampak kasi beginilah, senang supaya dia tidak chip back lah. Ini dia punya kon synchronize masalah. Tuh nampak kita kasih begini. Nampak? Dia sudah hilang separuh giginya nih. Coba kameramen tengok. Fokus kah? Kameramen boleh nampak kah? Dia berlaku sudah hilang separuh di sini. Tuh nampak ini yang baru. Ini yang baru punya synchronize ring. Nampak kah di kamera? Nih nampak nih. Ini nampak nih, kita gini ya. Nampak? Nampak nih. Satu sudah hilang separuh dia punya lekuk tuh. Sudah dimakan. Itu satu. Faktor-faktor dia ini mungkin pasal pemanduan lah. Dia terlampau kasar masuk gear, itu pun boleh jadi. Oke? Yang kedua masalah kereta ini synchronize ring juga. Dia punya kon saya masalah. Tembaganya walaupun dia oke lagi. Tetapi dia punya synchronize kon bermasalah ya. Dia makan sudah lekuk-lekuknya. So masalah kedua dia pandai lepas lagi. Ini gear 1 punya ya. Gear 1 punya mana tadi tuh? Ini synchronize ring yang bermasalah ini. Ini synchronize ring dia kan. Dia punya tengah mana? Dia punya kon tadi. Oke, jadi masalah dia duduk sini. Dia bila makan ini barang, dia akan menyebabkan masalah kepada pertukaran gear dan dia pandai tendang. Oke, dia pandai tendang. Jadi kedua faktor dia adalah output shaft bearing. Output shaft bearing yang ini bearing dia makan. Dia nampak kita kasih keluar. Ini dia bearing dia duduk sini. Satu dia ada goyang sudah nampak nih. Nampak nih? Nampak, enggak tahu kalau kamera boleh nampak kah? Nampak. Nampak nih? Nampak goyang dia banyak pre-play di shaft di sini. Dia patutnya ini barang tidak boleh pre-play terlalu banyak. Nanti dia akan goyang-goyang begini. Nampak? Dia tidak boleh, ini barang duduk bearing sini, dia tidak boleh pre banyak. Jadi bila pre banyak dia akan mengganggu synchronizing masa itu goyang. Dia output shaft pun masalah ya. Nampak? Oke, kita tengok bearing yang bagus. Mana yang bagus? Ini kita ganti juga bearing ini dua-dua lah. Ini bearing yang bagus, sama juga dia di depan. Coba kameramen, sini input shaft, sebelah sana kau. Input shaft. Ini input, ini output, ini input shaft, ini output, ini counter shaft. Kalau kita nampak bearing yang oke, ini bearing yang tidak oke ya, dia duduk di satu duduk di sini. Ini pun dia oke tapi kita ganti juga lah. Nih, dia duduk sini, yang ini duduk di sini. So masalah dia lebih kepada bearing juga, output shaft bearing. Kita tengok ini yang tidak bagus, sebelah kanan saya ini tidak bagus. Kita tengok bunyi dia. Dengar Ini pit. Betul? Nih. Itu satu. Alright, yang kedua, kita tengok sini yang tidak bagus punya. Kita tengok sini. Ini yang bagus dulu pit, tidak goyang. Nampak kameramen? Tidak goyang dia punya bearing, Tengok. Pit, pit, tapi walaupun pit kita tukar juga nih. Pit. Yang ini yang rosak tadi yang di belakang adalah bearing output shaft. Nampak? Oke, faktor kepada berlakunya masalah ini biasanya berlaku mungkin disebabkan mounting nggak dijaga, pemanduan kasar, disebabkan oleh masalah-masalah hardware-nya ataupun masalah-masalah teknikalnya. Yaitu bearing dan juga synchronize ring dia punya masalah untuk gear 1 nih. Kita nampak synchronize ringnya memang bermasalah dengan bearing. Coba bearing ini gear 1-nya duduk di sini, di belakang sini. Ini gear 1 duduk sini. Ini bearing sini gear 1. Jadi bila berlaku masalah kepada bearing, jadi shaft itu tidak dapat bergerak dengan center. Yang kedua, yang kita mau bincang, ketiga kita tengok garpunya. Ini sebuah garpu yang menggerakkan ini menggerakkan itu gear 1 dengan gear 3 disebut dia punya garpu ini. Garpunya tiada juga luka ya. Tapi ini baguslah Triton. Kalau kau jumpa tuh T6 2.2 Ford Ranger, ini plastik di sininya nih. Dia punya sini yang gapnya plastik. Macam ini kupo lagi kameramen rapat sedikit.
Tapi oleh dia rosak pun dapat 2009 juga punya kan. Nah, tiada makan juga dia punya garpu nih. Nah, itu satu punya garpu. Garpu lain bukan garpu bikin makan tuh ah. Nah, garpu yang lain pun oke. Ya tengok yang lain-lain punya garpu. Oh ya, kenapa di anu ini? Coba buka dulu. Si anu dulu. Buka dia. Ini garpu untuk gear demi gear. So, oke. Kita nampak ini tiada makan juga garpunya. Ada makan sedikit pun boleh jadi free play juga longgar kan. Nah, ini garpu penting kita cek. Ya, dibuat daripada aluminium ah. Oh, kalau T6 aduh plastik fiber di sini di ujung. Siapa pernah buka T6 dia tahu lah itu. Nah, ini pun garpu dia. Mana dia punya nih? Ini. Oke. Macam mana dia? Anu coba kasih anu dulu. Kasih masuk dulu. Susah juga kita bercakap sambil ini. Oke. Alright. Alright, jadi kalau kita tengok dia tiada free banyak ya. Sedikit pun ada sedikit betul, tapi biasalah, Pak. Nah, tapi garpunya tiada yang makan dia punya parit di sini kan. Ini kita takut juga bila kita apa nama? Bila kita cek alang-alang bongkar habis kita bongkar semualah. Nah, oke, itu yang seterusnya. Kita tengok dia punya lidi-lidinya ini, lidi sharp untuk garpu dia. Ya tengok ada makan ke tidak? Ya tengok kita pegang begini, kalau ada calar kita boleh nampak calar dia. Tiada juga. Ini sambungan garpu lah. Garpu yang ini disebut garpu, bahasa ke kampung lah garpu. Tidak tahu bahasa saintifiknya apa, bahasa teknikalnya. Nah, kami panggil itu garpu lah, habis macam bentuk garpu kan. Nah, ini batang garpu dia. Tadi itu mulut garpu. Nah, ini shaft dia. Jadi setakat ini yang masalah hanya synchronize ring, bearing, dan juga walaupun dia masalahnya dua saja, kita ganti semua bearing 4-4. Nah, bearing counter shaft, sini kameramen. Counter shaft punya bearing. Tengok. Nah, ini pun kita ganti ya. Nah, counter shaft punya bearing. Nih, walaupun dia tidak free play, tapi dia masih oke, kita ganti juga. Alang-alang sudah telanjang kan. Nah, belakang punya counter shaft punya bearing. Mana ini? Ini dia. Kita buka. Nah, nih. Alright, bearing dia. Bearing counter shaft punya bearing di sini. Dia punya kon, dia tahu mana sudah ini. Nanti boleh dicari. Oke, jadi di sini dia. Mana counter shaft punya bearing? Oh, memang tiada. Dia duduk di sini terus. Jadi itulah dia punya kondisi itu juga dia punya nih. Tapi kalau kita tengok dia memang tiada free juga. Bearing ini cantik lagi ya. Tapi kita ganti juga lah. Kan? Seterusnya faktor kepada berlakunya goyangan di luar jangkaan adalah masalah mounting gearbox. Coba kita tengok mounting gearbox ini. Apa masalahnya nih? Ini pasti kenapa mounting gearbox dia kenapa jadi sharp makan. Kenapa jadi pertama sebenarnya sharp makan sebabkan vibration terlalu banyak. Walaupun dia manual selama berapa tahun? 2009, sekarang 2024. Selama berpuluh tahun dia vibration tidak ada, nampak tertanggal sudah. Jadi bila mounting gearbox ini tidak dijaga, vibration itu akan makan pergi input shaft ataupun counter shaft ataupun juga intermediate shaft. Mana-mana bearing akan kena makan. Jadi bila dia goyang terlalu banyak, vibration itu terlalu kuat, itu menyebabkan bearing di belakang. Sebab ini dia duduk begini. Oke? Ini sini kan? Ya duduk sini, betul? Nih apa nih? Saya punya komen. Betul ada duduk sini kan? Jadi bila dia duduk sini, kita tengok bearing di sini. Nah, dia duduk paling belakang di sini. Dia vibration dia kuat. Sila-sila mungkin kondisi untuk transfer gear juga mungkin ada masalah. Nah, kita tengok dia duduk paling belakang nih. Nah, dia output shaft sini kan? Dia masuk sini. Nah. Oke. Coba kita masuk. Nah, dia duduk sini. Dia duduk ini bearing. Jadi kalau kita nampak memang dia goyang. Sebabkan oleh mounting tadi ini pun tidak menyerap getaran. Sebab benda ini sudah berpuluh tahun sebab kereta ini 2009, sekarang 2024 baru rosak. Kira tahan lah antara semua jenis kereta lah. Kira tahan juga walaupun dia sudah bermasalah. Tapi kalau kereta manja mungkin lagi bukan 10 tahun, 3-5 tahun pun kalau mounting kita tidak jaga, itu menyebabkan masalah kepada vibration kepada sistem input shaft dan juga output shaft. Seterusnya mungkin dia akan makan itu counter shaft punya bearing. Tapi counter shaft untuk ini tidak makan. Yang makan adalah output shaft punya bearing saja. Jadi itu saja sekadar perkongsian hari ini. Untuk semua garpu-garpunya, shaftnya yang lain tidak ada yang makan. Cuma bearing dengan synchronize ring saja. Jadi semua synchronize ring kita akan ganti. Walaupun yang lain tiada masalah, kita ganti saja. Oke, itu saja untuk perkongsian pada hari ini insyaAllah. Jadi masalah kereta ini hari ini adalah Triton 2.5 gear 1 tendang. So masalahnya ada dua, yaitu disebabkan oleh bearing output shaft dengan juga synchronize ring gear 1 bermasalah. So itu saja sekiranya konten ini bagus.
bolehlah subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin Anda pengguna kereta Triton ataupun pengguna kereta engine 4D 56U manual. Macam ni 4D 56U manual pakai common rail. Tetapi bagi saya secara pribadi kereta ini kira tahan juga. Sebab 2009 dia beli, baru hari ini dia rosak 2024. Jadi berapa tahun jadi itu? 2024 tolak 2009. 18 tahun. 15 tahun. Aku tak kira ya, 15 tahun. 15 tahun baru dia rosak. Kira lumayan juga lah. Inilah bagusnya manual ini. Itu pun dia rosak sebab tak kamu jaga lagi dia punya mountingnya nih. Nih. Alright. Jadi itu saja sekadar perkongsian hari ini, insyaAllah. Mudah-mudahan video serba ringkas ini memberi sedikit manfaat. Jangan lupa komen, jangan lupa subscribe, jangan lupa juga share. Semoga ilmu ini tersebar luas. Oke? Jadi itu saya sekian. Assalamualaikum. Thank you.